Goşdarê delalî, sima pêro xêr amê. Ayno çimanê ma ser hên amê. Ez hem bê namê xo, hemî kî bê namê Zaza-Derî ya, rektorê Unîversîte Bingöl rê, karkeranê Unîversîte Bingöl rê, emekdaran pêronan rê hurmetê xo van. Çi hêf ke vizêr ra êro Dêrsim, sima pêro zanenê, 1937 de roca çarîne, roca pancîne na asme de qeraro de qeftin cêrîya, zilo de şa dîya miletê Dêrsim ra, aye ke naca de vatene wazon. Ben, çalışma konum Zaza tarihinde zil, kelepur ve kol kavramları. Bu çalışmayı niçin yaptığımı kısaca bir değinmek istiyorum. Bilirsiniz, sözlü tarih okumalarında, sosyal bilimler alanında sözlü tarih okumaları önemli yer almakta. Ancak sözlü tarih okumaları büyük de risk taşımakta. Bu sözlü tarih okumaları hiç olmamalı mı anlamına tabii ki gelmemeli. Elbette olmalı. Özellikle Zaza tarihinde sözlü tarih okumaları oldukça önemlidir. Çünkü tarihimiz hakkında yazılı kaynaklar oldukça kısıtlıdır. Toplumsal yaşam içerisinde yer bulan bu kavramları ancak sözlü tarih okumalarıyla açıklama imkanı bulabiliyoruz. Söylediğim gibi bir riski vardır. O risk de beyaz adamın konumuna düşme riskidir. Eğer beyaz adamın konumuna düşer, onun dünyasıyla düşünür, onun dünyasıyla hüküm vermeye çalışırsanız, o zaman zırmı daha başka, kelepuru daha başka, kol kavramını da daha başka şekilde dile getirirsiniz. Bu tehlike her zaman vardır. Hemen bunun toplumun tarihsel yaşam serüveni içerisindeki yerini teorik boyutta açıklamayacağım çünkü süreniz oldukça kısıtlı. 15 dakika. Durmadan uyarı yiyeceğimi biliyorum. O uyarıyı almamak adına, bir de benden önceki sunumu yapan arkadaşların "Toparlayacağım, toparlayacağım." gibi o nakarata da düşmemek adına giriş kısmını geçiyorum. Herdê Dêsimî dot ra nat ebe Konfederasyonê Aşîrana kamîya xo ramita, heta 38 namê na muxtarîna xo ramitene ra hata 38 devam kerdo. Aşîrunê Dêsim ra qe jû aşîre nêşikîya aşîrunê bînû bico binê bandira xo. Aşîrunê bînû nêverdo qe jû aşîre serê xo wedaro, yê aşîranê bînû bico binê bandira xo. Eke jû aşîre vecîyê meydan bîyê quwetin, aşîrê bînê a aşîre ser o dîyê arê, dê a aşîre ro, a aşîre arda xo duz. Dêsim de sonê kamcî aşîre ra pers kenê pers kerê, hem o aşîre vana ke ma ser o hot aşîrî dîyay arê. Pêronan de hekata de nîyanêne esta, sebebê na hekatey ke na qesu a. Aşîrê Dêsimî hem verva yemê zerrî, hem kî verva doymê teberî caro tifang hermê xo ra nênê ro. Heme aşîre qolê xo bîyo, qol girêdo. Qolê aşîrû amo têare, eskerê Dêsimî no ro. Gegenî serba teberî, gegenî serba aşîrûnê zerrî, nî qolî amê jû ca. Ema nêşikînîm vacîme na Dêsim de çend aşîrî estê, qolê nînû pêro amê têare. Zêdîrê ya çar panc aşîrî ya hot, ses hot aşîrî hente amê têare. Nî çekdarê ke zerrê aşîrû de amê jû ca, nînay gegenî ebe namê aşîra, gegenî kamo ke wertê nî çekdarûn de sefkan o, saleser o, ebe namê ey ra name bîyê. Qolê Qocû, qolê Demenû, qolê Heyderû, qolê Kalû, ya kî qolê Xidê Alê Îsmê, qolê Usênê Mozikî. Qolê Cibê Kejî. Serdarê qol rê Dêsim de vanê Salesor. Sukunê dewunê dormê Dêsim de bo, zonê dewlete de bo, Salesot sergerde yo, eşqîya yo. Dewlete serba nîne vana nînay eşqîya yê, sergerde yê. Sergerde ya kî eşqîya îşleganê qefçulû de xebetîno. Koûn de, birrûn de ro û olaxû birneno, îsanû kîseno, serde keno, çike o eşqîya wo, şakî yo. Nî qesan ra qe jûye ne îmisê salesorunê Dêsimî bena, ne kî beşîna serdarunê aşîrunê Dêsim ra. Aşîrunê Qoçgirîye ra, Qerebel ra tayê tertelê Qoçgirîye dima yenê Dêsim. Na babet ra heketa Cixiz Memed Alî xeylê muhîm a. Cixiz Memed Alî Qoçgirîye ra ke tekino yeno Dêsim, Dêsim de zamanê mano, wextê ra tepîya cêreno ra sono dewanê Qerebel ra jû cênika morê berê remneno ano. Bado mêrdê na cênike, cênike dime fetelîno, çerexîno, dozê keno ke Cixiz Memed Alî cênike remita arda lê Sey Rizay. Dima yeno Dêsim lê Sey Rizay, Sey Rizay rê vano ke mordemo ke amo lê sima, yî mordemî cinîya mi remita arda. Sey Riza sas beno na qesa rê, çike nêzano ke îşlego de henên Cixizî kerdo. Vengo Cixizî dano, dano ardene ke raşt a. Cênke ke dicanî ya, diganî vanê, dicanî ya. Cênke ra pers keno. Vano çêna mi, ti Cixizî wazena ya mêrdê xo wazena? Cênke vana ez mêrdê xo ra waz nên, ez mêrdê xo wazon. Vengo mêrdê cênke dano, vano ke ti cênke nika wazena, cinîya to Cixiz ra dicanî ya, ti cênke qebul kena? Vano heya, cênke cênka min a, ez cênka xo qebul kon. Vano eke wisa ti cênka xo bicê so. Cênke dano ci rusneno, Cixizî ke kişeno. Yanî vatena mi wa ke Dêsim de, salesorê Dêsim rê kes nêşikîno vaciro eşqîyayê, kes nêşikîno vaciro sergerdê. Aşîrî hem xo mîyan de hem ke aşîrû mîyan de wayîrê hukukî bî. Yê emê teberî mîyan de ke hukukê xo bîyo. Mabênê Dêsimcû û dormê de hukukê sevekitene bîyo. Kamcî aşîre, kamcî dewe, kamcî suke sevekina, a dewe ra, yî sukun ra sona zirmê xo cêna. Zirmo ke ez van, sima zêdirê zanê, vergî yo. Yanî roza ewroyên de ci rê vergî vanê. Nî dewî, sukî herdê dewrêşî ser o mekan guretayî yê. No herd, herdê Dêsimî yo. Wayîrê nî cowû mêrdo Dêsimic o. Gereko nî cowû rê wayîrînî bikero, verva cî ke zirmê xo bicêro. Na seveknayene de qe jû aşîre nêkona semê aşîra da bîne. Hukukê mabênê nîne gore no hal beno sebebê qewxa, beno sebebê gonî. Dewê dormî, sukê dormî na babet ra amê barekerdene. Semê heme aşîretê bellî yo. No hal teyna seba dewûn û sukona dormî nê, zerrê Dêsim de ke nîya wo. Zilm bê zor û zerpa nêcêrîno. Aşûrunê Vacuğe ra Poles Muzur dewunê Kamaxî ra, aşûrunê Xozatî ra Yusuf Axa dewunê Egin rê, aşûrunê Çemişgezeg ra Diyap Axa dewunê Arapkêr, Egin, Divrik ra ke sonê zilm bicêrê, a roce çeanê muxtarun de manenê, dewê dîne arê ci rê sogus kena, bî ke sodirî golgunê yînun bar kena, semê yînun dana ci, fîna raye. Yanî tey zor zerp çin o. Mêrdo Dêsimic her waqit hemû firsatê zilmê nî herdû heqa min a vano. Kareker Sivandyan serba jü Dêsimicî qal keno kitabê xo de, vano ke raştî de jü bîyo, namê xo Hesen o. Mi ci ra pers kerd. Mi va Heso, sima qey sonê nî miletî ra cirm cênê? No cirm gereko heqa padîsay biro. Sima kamê ke sonê miletî ra cirm cênê? Hes vano ke, na vano, Cenabo Heqî ra ma rê manda vano. Cenab-ı Heq wexto ke Hezretî Alî ruşna na dîna, Hezretî Alî rê va ke, nîyê ke nîyamê dîn îman, ti nînê bîya îman, verray ke cirmê xo bicê. Îşte ma eskerê Hezretî Alî mi, nameyî ya zirm cênî. Wexto ke şîn zirmi ke, duayê kenî vanî, ya Heqo Teala, ti salê jûyê de feqîrî raştê ma nîyarê. Kamo ke zengin o, kamo ke heqa feqîr fiqarî cêno, dua kenî ke o raştê ma bêro. Herbê Osmanîcî û Uruşî dima dewleta Osmanî newe newe zirmû pede kena. Hetê ra derba herbî, hetê ra derba nê zirmûn ra miletê Anatolîye vêsanîye ra yeno qirbîyayene. Tayê kitaban de nuşîno. Herbê Osmanîcî û Rûsî dima Erzurum de nêjdî 10.000 ten amo qirbîyayene, vêsanîye ver amo qirbîyayene. Zêde. Îşte îro zon, arşîvanê dewlete ro sêr kena, serba Dêsimî fermanî vetê. Vanê ke Dêsimî eşqîyayene keno, Dêsim ro dîn, Dêsim qir kîn. Tanzîmat ra ravêr miletî teyna zirm dêne multezîmû. Tanzîmat ra tepîya hatê ra multezîmû, hatê ra dewlete miletî ser o adir varno. Ey dest nêdo, 1858îne de qanûnnameya arazî vecîya. Na qanûnnameya arazî gore jûyo ke milkê xo hîrê serrî têdima nêramo, tapuyê ey dest ra cêrîna. Îşte miletê Dêsimî aye ra tepîya milkê xo yê deşte ca verdano, vecînê koûn gerîsûn, ancînê zerrê birrûn. Aşîrê Dêrsimî arî ra o ke serba nî herdûn vanê ke no herd herdê ma o, kam ke nî herdî de ca gureto, kamî ke nî herdî ser o dewî sanê pê, gereko o zirmê nî herdê ma bido ma. Zirmo ke vacîno, no zirm nahatê Sason de ke yeno dîyayene. Ancax kitaban de vênenî ke Sason de Hermenî aşîranê dormî rê zirm danê ke muxtarîna xo biramê. Oca de ke nî zirm rê hafîr vacîno. Ma wexto ke serba nî hafîrî taya çî wandî, qavanî qalê Dêsimî beno, qalê zirmê Dêsimî beno. Hıdır Bey, son 3 dakikamız. Mabênê aşîrû de serba qewxa, serba serdarîye jubîn rê şîyê kelepur. Kelepur teyna aşîrû mîyan de nê, yenê teberayî ke yeno guretene. No halo nîyanên Anatolîye de qomunê bînû de ke yeno dîyayîne. Ez vano kelepur bi zirm gereko têmîyan ra nêbo. Kamo ke zirmê xo nêdo, yayî ke dismenê aşîrê bîyo, kelepur înê ra cêrîyo. Zirm serba sevekitene cêrîno. Kelepur teyna Dêsim de nîyamo dîyayîne. Agun de Anatolîye de cao ke kelepur nêbo, çin o. Hem ke kelepurê henênî bîyê ke Dêsim leyê nînan de masum û pak maneno. Henî ke dewleta Osmanî serba ney yerçûyunê Ewropa ra peştî waşta. Verê amayîna Berlînî madde 61in de sima aca de vînenê, nî elçîyon rê ra peşta henêne waşta ke kam ke sono kelepur, kam kot de dano kotî ro, kam kot de anarşî veceno, gereko nîna aye rapor kerê, hem Îngîltere rê, Fransa rê, Almanya rê birusnirê, hemî ke sultan rê, yanî padîsayê Osmanîcî rê, hemî ke naye rapor kerê. Peynîya 1800in de durumê Anatolîya tenêna vahîm o. Wilsonî mektuba ke Layard rê rusna, aye de anca vano ke nî Çerkezê ke vano Kafkasya ra amê, nî Çerkezî ne golganê xo ca verdanê, ne çekanê xo ca verdanê. Amê ke kotî, oca de boyna kelepur danê piro, mal û milkê miletî zept kenê, hele ke golgunê sarî zaf tirenê. Qol, salesor, zirm bo, kelepura zerrê vêşîya qomê Dêsim de, wertê seyîrê tarîxê Dêsim de gereko ebe mantalîte zonê Zazakîya araze de bêrê meydan. Eke ma jü qesê zon ra birnê ra, a qesê bê binge mana, a qesê fam nêkenê. Weşîya sima wazeno, Xizir her waxt perreno xo sima ser o yacêro, wes û war bimanê.